Фыццӕгӕм сентябры агъоммӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр бӕрӕг кӕнынц ахуырадон уагдӕтты цӕттӕдзинад. Цӕгат Ирыстоны скъолатыл зилынц партийы Иугонд Уӕрӕсейы цӕгатирыстойнаг хайады депутаттӕ. Абон абалц кодтой Ӕрыдоны фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм скъолатӕм. Сӕ балцы хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног цалцӕггонд кабинеты къӕсӕрӕй тагъд рӕстӕджы бахиздзысты дыккӕгӕм къласы ахуырдзаутӕ. Сӕ раздӕры бынат сывӕллӕттӕ зынтӕй базондзысты. Кабинеты сног кодта скъолайы раздӕры ахуыргӕнинаг. Уый у йӕ директорӕн лӕвар. Чызг кусы дизайнерӕй ӕмӕ ӕппӕт цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ онлайн хуызы цӕст дардта йӕхӕдӕг. Касти лыстӕг кусӕнгӕрзтӕ куыд хуыздӕр сӕвӕрдӕуа, уымӕ. Йӕхӕдӕг равзӕрста портреттӕ дӕр. Кабинетӕй чысыл дарддӕр ахуырадон центр «Точка роста», зӕгъгӕ. Ам сывӕллӕттӕн амонынц технологи, информатикӕ ӕмӕ ОБЖ. Наши педагоги, которые работают. Бацӕттӕ кодтам кълӕстӕ, ахизӕнтӕ чъырӕй сцагътам. Чысыл куыстытӕ ма нын баззад. 2 бонмӕ уыдон дӕр хъуамӕ фӕуӕм. Ахӕм центр ма ис Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъолайы. Ахуыр дзы кӕнынц квадрокоптертӕ ӕмӕ роботтӕй архайыныл, шахмӕттӕй хъазын ӕмӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныныл. Ӕппӕт ахуыртӕ дӕр цӕуынц национ проект «Образование»-йы фӕлгӕты. Мы провели косметические. Точка роста центры цы педагогтӕ кусынц, уыдон сты уӕлӕмхасӕн ахуырады специалисттӕ. Ацыдысты сӕрмагонд курсытӕ, сӕ куыст зӕрдиагӕй ӕххӕст кӕнынц, фӕлӕ ма хуыздӕртӕм тырнӕм. Цы хъӕздыг материалон ӕмӕ техникон бындур нӕм ис, уый руаджы хъуамӕ рахизӕм бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Ног ахуырадон азмӕ скъолаты цӕттӕдзинад бӕрӕг кӕнынц парти Иугонд Уӕрӕсейы депутаттӕ иумӕйагӕй администраци ӕмӕ ныййарджытимӕ иумӕ. Сбӕрӕг кодтой куыстыты хӕрзхъӕддзинад, хӕрды фӕтк ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ, фиппаинӕгтӕ нӕ рабӕрӕг кодтой. Вода везде работает, есть горячая и холодная. Есть горячая, есть холодная вода. Школа полностью. Ног ахуырадон азмӕ скъола у цӕттӕ. Уый ӕрмӕст мӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ хъуыды кӕнынц ныййарджытӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕм сӕхӕдӕг дӕр сӕ хъус дардтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ хатдзӕгтӕ сты ахсджиаг. Цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц. Цыппӕрӕм скъолайы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц партӕтӕм. Уӕдӕ фыццӕгӕм скъолайы дӕр бацӕттӕгӕнинагӕй баззад иу кълас. Ӕмӕ кӕд фыццӕгӕм сентябрмӕ бирӕ рӕстӕг нал баззад, уӕддӕр ӕппӕт куыстытӕ афойнадыл фӕуынӕй ныфс ӕвӕрынц. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.